Donc, azul d aḥmayan akk fell-awen. Azul akk wigad i ɣ-iḥemmlen. Azul d aḥmayan akk Iqbayliyen, Iqbayliyen i ɣ-iḥemmlen, Iqbayliyen i ɣ-ikerhen, Iqbayliyen, l'essentiel d Aqbayli. Donc, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Ad nqeṣṣer ciṭṭuḥ ma tebɣam, win ibɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel, ad d-ifk ṛṛay-is. Teẓram akk, tamurt taqbaylit attan di lḥaṛs. Tamurt taqbaylit attan deg yiwet teswiɛt ur nessefraḥ ara. Ɣef la pression i xeddmen, ɣef les instructions i sen-ttaken. Ttaken-asen des instructions anda ara xedmen la pression ɣef les jeunes-nneɣ arkulli i yellan di tmurt taqbaylit, anda i ilaq, anda i ilaq ad xedmen la pression ur xeddmen ara, ttruḥun les jeunes iqbayliyen bac akkenni sen-skerhen lḥayat-nsen. Donc, d wagi umi qqaren lbaṭel. Ad sɛeddayen lbaṭel. Wagi, c'est la police algérienne i yellan di tmurt taqbaylit, donc la gendarmerie. D'ailleurs, teẓram akk belli la police algérienne, c'est la tenue française i tettlusu. Teẓram akk belli la gendarmerie, la tenue n drapeau n Msali Lḥaǧ. Safi, nesɛa sin yeɛdawen i tmurt taqbaylit. Am ass-a nesɛu la police-nneɣ ula d nekkni, s la tenue-nneɣ, nesɛu iǧadarmiyen s la tenue-nneɣ. Ayɣer, pourquoi pas? Am ass-a, ad nili akk am tmurt-agi, anda ad nemsaɛqal akk gar-aneɣ, ad twaliḍ, ara ttḥewwisen akk warraw n Ɛisa, ara leḥḥun akk en famille, wa d taḥbibt-is, wa d, c'est-à-dire, amek ara d-sfehmeɣ, d lǧennet, wagi umi qqaren d lǧennet. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Ǧellid Farid, azul, azul akk fell-awen. Sami, Sami, atan ulac, ur k-sɛiɣ ara, ur k-sɛiɣ ara. Ffeɣ a Sami, tuɣaleḍ-d. Ffeɣ, tuɣaleḍ-d. Azul, Tiraf n Ǧerǧer. Tiraf n Ǧerǧer. Donc, ay Iqbayliyen. Ah, ulac-ik a yemma, atan ceggeɛ-ak-in Tiraf n Ǧerǧer, ceggeɛ-ak-in ulac. Samir Ben Ḥemmuc. Ana Samir Ben Ḥemmuc, ceggeɛ-ak-in. Donc, am akken i wen-d-nniɣ, bezzaf, ceggɛen-asen-id tabrat d ifsawen, ara sen-qqaren, ضغطوا عليهم وخوفوهم. ضغطوا عليهم وخوفوهم. Wagi, c'est des officiers de police, de la gendarmerie kabyle, i ihedṛen akka ɣef tebrat-agi i sen-ceggɛen, neɣ ɣef le fax i sen-ceggɛen. غطوا عليهم، غطوا عليهم و din Ṛebbi taɛrabt-agi, iruḥ-iyi wawal-nni. Niqal ufiɣ-t-id, après iruḥ. Donc, Amaziɣ aqbayli kan. Ha nceggeɛ-ak-in Amaziɣ aqbayli kan. Akken ɛawdeɣ Amaziɣ aqbayli kan. Donc, ad qeṣṣret kan akk ciṭṭuḥ akka, kul yiwen ad d-ifk lɛeqliya-ines kan akka, 5. Azul fell-ak. Azul a gma. Azul d aḥmayan, amek tettiliḍ? Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ḥmed, icad-ik a Dda Ḥmed. Azul a gma. Donc, kečč aql-ak dinna i tmurt, ad tettwaliḍ belli, est-ce que tṛumarkiḍ, la police, la gendarmerie beddlen tikli ɣef les jeunes kabyles, beddlen tikli, uɣalen ccɣel d aɛdawen, d aɛdawen n warrac. D aɛdawen n les jeunes-nneɣ. Akka Dda Ḥmed, akka Dda Ḥmed, qeṭɛen-aɣ-asen ufus a Dda Ḥmed. Voilà. Surtout mi heddren les abris, heddren leḥbas. Atan bɣan ad bnun deg Qbu lḥebs i tlawin, ussan-agi. Lḥebs i tlawin diɣen. Deg Qbu, deg Qbu. A tagi diɣ d tajdiṭ tagi. D tajdiṭ, d tajdiṭ, ussan-agi kan i s-d-xedmen. I tlawin d tiwehraniyin i d-ittruḥun, xeddment deg kabariyen i tmurt taqbaylit ara ttawin, neɣ d tiqbayliyin yesɛan nnif d leḥrem ara ttawin? D tiqbayliyin kan a Dda Ḥmed, d tulawin kan ara ttawin ar leḥbas. Iha wer nekkri. Iha wer nekkri. Wallah, nekk rwiɣ bla Dda Ḥmed, atan bnunt les brigades akk. Ad terwiɣ. Nehar aḥlil. Aḥlil, aḥud, aḥunu fell-ak. Tanemmirt-ik. Attan tmurt taqbaylit, attan, attan a Dda Ḥmed. Ah oui, d asdegdeg. Aql-i di Bgayet. Ah, d asdegdeg. D asdegdeg, ça va, a Dda Ḥmed, aql-aɣ nessawal-d i Iqbayliyen, Tiqbayliyin, akken ilaq ad neɛqel aytma, ilaq ad neɛqel iman-nneɣ ass-agi-nni. Ass-agi aql-aɣ nugra-d, aql-aɣ deg iɣzer ass-agi, ussan-agi aql-aɣ deg iɣzer, nẓer acu yellan di tmurt taqbaylit, ama dagi, ama i Tizi Wezzu, ama i Tubiret, ama akk anda llan Iqbayliyen, ttawin aytmaten-nneɣ lḥebs. Ad as-iniɣ imesbaṭliyen-agi, i widak-agi, i système-agi, adabu amhersan, aɛrab. Ad as-iniɣ ilaq ad d-iserreḥ i waytmaten-nneɣ Ǧamal Azaim, neɣ d Lunis Ḥemzi. Lunis Ḥemzi, ass-agi i llan di leḥbas, ass-agi iserreḥ-d akk. Widak yellan d liḥirakist akk, iserreḥ-asen-d, iǧǧa Iqbayliyen-nneɣ di leḥbas, ad sen-nini ur nessusum ara, ilaq ad asen-tserrḥeḍ ass-agi-nni. Ilaq ad nẓer ass-agi-nni, ilaq aytmaten-nneɣ, ilaq ad ɛeqlen iman-nsen. Tanemmirt-ik a gma Ḥedd, aḥunu fell-ak, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, afud igerrzen a Dda Ḥmed. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥit a gma. Tura nɛeddi, puisque atan xeddmen lḥebs i tlawin deg Uqbu. Ur neẓra acu ad d-innulfun, agad Rebbi ar wigi. Azul, Ǧuǧa, azul, Ilas. Akin, akin tsali a gma. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ضغطهم وخوفهم. Neɣ akkagi waqila, ya. Ad ttuɣ awal-nni. Merkiɣ-t-id tewriqt, truḥ-iyi tewriqt-nni. C'est-à-dire, ḍeɣṭet fell-asen, tessaggadem-ten bac akken ur ttenṭaqen ara. Hata le message, winat, i d-yusan i la Direction Générale de la Sûreté Nationale, neɣ i d-yusan à les généraux. Ad tafeḍ à les généraux i d-yusa wawal-agi. Donc, ilaq ad tesɛeddim lbaṭel fell-asen, tessaggadet-ten. Akken nnuɣen tanumi, d'ailleurs, xeddmen-aɣ si zik, si ar da kan ad d-ẓedmen, ad d-ceggɛen, d'ailleurs, ad snulfuyen la BRI, wihin, akka, service secret, service wihin, ulac tin ur d-snulfuyen ara, tellement ẓran iman-nsen c'est des colonisateurs, tellement ẓran mačči d tamurt-nsen, tellement ẓran nekkni ur nettsemmiḥ ara, ur nettɛemmid ara, ur nettuɣal ara d iɛerbuben, ad neqqim d iqbayliyen alamma yefna leɛmer-nneɣ, akka i d-nekker, akka i d-nlul, akka ara nemmet. Voilà, d ṣṣeḥ aṭas i yeddan yid-sen, aṭas i yetteddun yid-sen, meɛna cukkteɣ, bon, Dda Ḥmed, j'attends ton appel. Atan a yemma, ceggɛeɣ-ak-tt-in, yal armi. Ceggɛeɣ-ak-in, a Lyas, acu kan. Invité Lyas, ha, ceggɛeɣ-ak-in, ajout en cours. Fell-ak. Ɛemmi Ḥmed. Azul fell-awen. Azul fell-ak a Ɛemmi Ḥmed. Azul d aḥmayan a gma, ça va? Allô, allô. Allô, selleɣ-ak-id, ça va kunwi? La, ça va, aql-aɣ a gma, Alḥemdulillah, ass-agi yeḥma lḥal, d tafsut. D tafsut, ak qqareɣ les jeunes-agi-nneɣ, les jeunes-agi-nneɣ akk, atan bɣan ad sɛeddin lbaṭel fell-asen. Aṭas i wwin iḍelli les étudiants-nni. Aṭas, aṭas, mačči kan d annect-nni, meḥsub, surtout i tmurt taqbaylit, ur ilaq ara akk ad iḥerrek un jeune. Rran-ten à genoux, anda nniḍen, timura n medden, nniɣ-awen-id déjà d les convocations i lxedma, i les formations, wigi ad ttceggiɛen les convocations i wayen ur nemɛin ara. Bṣeḥ ak d-iniɣ, ak d-iniɣ ma... Ad tawaɣit-a. Ouais. Ṣafi, ḥerṣen-ten a Dda Ḥmed, da, di tmurt. Ḥerṣen-ten. Allô. Ulac, iruḥ. Ulac. Yerna ur cfiɣ ara amek akken isem-ik, k-id-rreɣ awen ad tettuɣ. Ad nwali ma yella wi bɣan ad... Ma yella wi bɣan ad d-yali nniḍen, ad d-yini. Ma yella wi bɣan ad d-yali nniḍen ɣef lḥaris-agi n tmurt taqbaylit i d-yeɣlin ɣef les jeunes-nneɣ, iǧadarmiyen-agi umi ttceggɛen les convocations, enfin, umi ttceggɛen, amek i s-qqaren akkenni, un fax s taɛrabt, u la police-nni i t-iheḍren, les officiers de police i t-iheḍren, i t-id-yewwin ar... Attention, il prend des risques, hein. Ils vont tomber, hein. Parce qu'il y a rien, il y a ni bord, ni... Ouais. Enfin, c'est pas profond, mais on sait jamais. Voilà, donc, nwali ma yella wi bɣan ad d-yali nniḍen. Mehdi Salmi, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ. Is Berber. Is Berber, aql-i ceggɛeɣ-ak une invitation. Donc, Is Berber, ceggɛeɣ-ak une invitation, a gma. Allô. Azul fell-ak. Allô. Allô, akin selleɣ. Ulac la, ulac. Massi Kabyle, ur k-sɛiɣ ara, ulac la caméra-inek. Ulac la caméra, wamma avec plaisir a yemma. Ilaq ad truḥeḍ ɣer la page-agi Azul d aḥmayan, ad txedmeḍ un j'aime. Issali-yi-d Massi, ulac. Ansiya a yemma, ulac. Massi Kabyle ulac a yemma, atan sya. Donc, akken i wen-d-nniɣ, atnan d warraw n Ɛisa, ad ttɛicin di lǧennet. Sincèrement, atan yelha lḥal, il fait beau. Lɣaci akk tteffɣen, ttḥewwisen, twaculin-nsen, xedmen-asen akk ttawil. Ddewla dagi, mačči d lbaṭel i txeddem. Ddewla dagi txeddem ayen yelhan, txeddem des pistes pour iviluyen, ata yeččur, ad tettwalim akk iviluyen dagi. igerdan akk s iviluyen, alors que tmurt, ussan-agi iɛeddan, nemsawal nekk d yiwen, ak-yeqqar a Dda Ḥmed, bɣiɣ ad d-aɣeɣ ivilu, yenna-ak 3 imelyan, yenna-ak wellah ma zemreɣ ad t-id-aɣeɣ i mmi. Pourtant, yenna-ak yerɣa ɣef ivilu. Alors que dagi iviluyen, c'est gratuit. Ay atmaten, c'est gratuit. Ar d iqjan i yeɣlayen wala iviluyen. Ar d iqjan i yeɣlayen, aqjun amayna, tura atan waḥed di 4000 euros. Big Bull-nni, Big Bull-nni, neɣ mi s-teqqarem akken tura kunwi. Iviluyen dagi ar baṭel. Nekni di tmurt iqjan ḍaɛen, iviluyen ulac. Xuṣṣen. Iviluyen, d ivilu i d-ixdem lɛebd i yeɣlayen di tmurt wala aqjun. Lxelq n Ṛebbi. C'est malheureux. Dagi d iqjan i yeɣlayen wala iviluyen. Ur ẓriɣ ara amek akkagi, acu ɣ-yessawḍen justement ar wannect-agi. C'est de l'incroyable, mais vrai. Aha, wah. Wallah, je vous jure, ar dagi, bac ad tesɛuḍ aqjun, ad txellṣeḍ 3 millions-agi n dinna, s usa d-aɣeḍ ivilu. A dagi, bac ad tesɛuḍ ivilu, 10 euros, 15 euros, ad t-id-tawiḍ. La brocante, ttilint les brocantes, ttilint les Bon Coin, ila le Bon Coin, tili, akka ad d-tɛeddiḍ deg ubrid, ad t-id-tafeḍ, gar-at wabɛaḍ, ad t-tawiḍ. Dagi, xaṭer mi aseggas teqqers rruda, iruḥ ad d-yaɣ wayeḍ. Mačči d rruda ara iripari. Mačči am nekni. Nekkini sɛiɣ waḥed setta neɣ sebɛa iviluyen, ay atmaten. Tellement yeffeɣ-aɣ-d leɛqel. Zik-nni, asmi s-ttakreɣ avilu i baba, ṛwiɣ tiɣrit. Walaɣ s lḥif-nni vilu, setta neɣ sebɛa deg uxxam. Ah, ouais. Eh oui. Terwi tkerrust, akken i s-yenna winna. Terwi tkerrust. Alors, ma yella tebɣam ddel, kemmlet akka seddaw iǧadarmiyen, seddaw ipulisen, alors kan ass-a n wussan. Ar ass-a n wussan, acḥal ayagi tura i ttruḥuɣ ar umkan-agi. Ar ass-a ur walaɣ ara, bon, llant les caméras, bien sûr. Ar ass-a ur walaɣ ara apulis neɣ aǧadarmi iruḥ-d ar wabɛaḍ. Aql-aɣ d iberraniyen, la majorité. La majorité d iberraniyen dagi. Jamais iruḥ-d upulis, neɣ iɛedda-d upulis, yenna-as i wabɛaḍ awi-d lekwaɣeḍ-ik. Neɣ acuɣer ad tfilmiḍ, neɣ acu tettxezzireḍ, neɣ wi tt-ilan teqcict-agi d-iddan yid-k, neɣ acu yak wihin, acu yak tihin. Ṣafi, ad tḥebseḍ akk dagi, ad tawiḍ akk ar lḥebs. Wagi d amɣar d tmeddakelt-is, win akin jemɛa d tameddakelt-is, dagi ur ttezwaǧen ara, ttɛicin en concubinage. Ttezwaǧen ara dagi, le mariage, zemren ama ad ɛicen 15, 20 sna, amek ara zewǧen? Neɣ ad ɛicen ahat ensemble 60 ans, amek ara zewǧen? Mačči am nekni. Voilà, tettwaliḍ kan meḥsub la différence, yerna ufan iman-nsen, ils sont bien, ils sont heureux, xedmen tamurt-nsen, xir tmurt-nneɣ. Bonjour. Voilà. Donc, xedmen tamurt-nsen, xir tmurt-nneɣ. Le respect, bonjour, a sidi, axir, atan d taqcict s ivilu, tenna-d bonjour, nniɣ-as bonjour, par respect, twala-yi-d argaz ameqqran, d amɣar, twala-yi-d heddreɣ weḥd-i, tenna-yas yemken idderwec neɣ acu. Ah, voilà. Alors, sincèrement, ur ẓriɣ amek ara nexdem. Ad nruḥ ad d-nsali abɛaḍ nniḍen. Isberber, nniɣ-ak, suliɣ-k-id, tugiḍ ad d-thedreḍ a gma. Suliɣ-k-id, teggumaḍ ad d-tneṭqeḍ. Donc, j'ai fait un j'aime, j'ai abonné, mais amek alamma ur sɛiɣ ara la caméra-inek? Acu ad waliɣ? Non, ulac, isberber ula ara. Nekkni, les jeunes, imi tennam ad ten-ttawin ar lḥebs, le problème, c'est que, remarquez lḥaǧa, pardon. Remarquez lḥaǧa, par exemple, Muḥsin Belɛebbas-agi, neɣ Taṭabut-agi, neɣ winna Tawcic-agi, axi iruḥ ar Tebbu. D aqbayli wagi, xaṭi. Iruḥ ar Tebbu, Pourquoi ur yettdemandi ara s-yini arrêtez la répression-agi txeddem akkagi ɣef les jeunes-nneɣ? Parce que lukan ad d-yenṭeq azekka yiwen, ur ẓrin ara, bah, ils savent même pas comment rassembler, comment faire le plein de leur parti. Lukan ad d-yenṭeq Muḥsin Belɛebbas-agi, le RCD, ad d-yenṭeq, ad s-yini arrêtez cette pression, arrêtez, serrḥet-d i les jeunes-nneɣ. Wellah ar zemreɣ ad k-iniɣ, ahat aṭas les jeunes ara d-yejmeɛ ad ruḥen ar le RCD. Ulac, war tura d-yenṭeq ara wabɛaḍ. Amek tura tebɣiḍ le RCD ad d-yaččar, ad t-id-yaččar Muḥsin Belɛebbas? Ur yezmir ara, impossible. Yeǧɛel d xawa xawa ad s-t-id-yaččaren. Ur yettčaččaren ara xawa xawa Muḥsin Belɛebbas. Ay d-rnuɣ tayeḍ, winat-nni, le FFS, awcic-agi, neɣ isem-is. Awcic waqil i s-qqaren, anda d Ṛebbi-s, neɣ amcic, neɣ anda d ddin n baba-s. Imagine-toi tura win iruḥ yewweḍ ar Tebboune, lukan iḥric, lukan yebɣa ad d-yaččar le FFS, ad t-id-yaččar, yiwen wawal ad s-yini Tebboune. Ad s-yini, ẓriḍ, Leqbayel-agi tettawiḍ, c'est des jeunes. Les jeunes-agi, ama le MAK, ama n'importe quelle tendance, tettawim-ten ar leḥbus. Serrḥet-asen-id parce que neḥwaǧ-iten. Awal-agi déjà yezmer ad s-d-yaččar aparti-ines, le FFS. Mi t-izgaren, ur ẓrin ara. Wigi tura mačči d, ur ttnadin ara lɛibad, ur ttnadin ara lɛibad. Yettnadi un poste, le poste. Yettnadi le poste de travail-ines, d ccaf ukabar, ad yekkat waḥed 40 millions par mois, d ayagi, ur ten-id-tuqiɛ ara akk lmeɛna di lɣaci. Mačči d lɣaci neɣ d ccɛeb i ten-id-ḥṣel wigi. Nekkini, lukan d nekk i yellan deg umkan n awcic-agi, ruḥeɣ ɣer Tebboune, la première des choses, bac ad ččareɣ aparti-inu, ad ɛeggḍeɣ ɣef annect-agi. Ayɣer ad tettawim ar leḥbus les jeunes? Les jeunes-nni asmi ara faqen, xas yella le MAK, yezmer ad yessutuni nekkini le FFS parce que sutuniɣ. Yezmer. Azekka, ma yella lvuṭ, wellah ar yezmer ad iruḥ ad ivuṭi fell-i nekkini. Pourquoi? Parce que ɛeggḍeɣ-d. Wigi xaṭi, susmen. Atan tura, zemreɣ ad k-iniɣ, ahat, puisque le silence-agi-nsen, aṭas n lɛibad ara sen-irewlen, aṭas n lɛibad ara sen-iruḥen, yerna ahat d lɛibad iḥwaǧen deg uparti-nni, deg umussu-nni, le FFS neɣ le RCD. Silence-agi, ur ssinen ara amek i xeddmen, neɣ acu, ẓran acu d l'intelligence-agi i yessexdam. Pourtant, normalement, ad ixdem taḥraymit, ad ixdem taḥraymit, ad ixdem, ad yeskiddeb, ad yennaɣ, ad ihḍer, sidi, pour ramasser, enfin, pour gonfler l'effectif du FFS. Xaṭer mbeɛd ma tgonfliḍ akkenni, cukkteɣ llant des cartes d'adhérents, les cartes-nni s iṣurdiyen, ad d-ijmeɛ iṣurdi i uparti-ines. Ma yella tesɛiḍ 10 medden i le FFS, yerḥem baba-k, tu ne cherches pas ad d-ternuḍ. D aparti winna, mačči d aparti. Ad d-tɛeggḍeḍ a sidi, aql-ak d aparti FFS algérianiste. Ad as-tiniḍ a weddi les jeunes algériens, les jeunes kabyles, les jeunes sétifiens, les jeunes oranais, les jeunes, les jeunes, les jeunes, agi tettawim akka lḥebs, ur ilaq ara fell-awen, d wigi i d l'avenir n tmurt, neḥwaǧ-iten, mačči ad s-tḍeggrem, ad d-ifk un exemple, Lwennas Ḥemzi-agi, c'est un ingénieur, ad s-tḍeggrem 10 snin di lḥayat-is, on n'a pas besoin de ces trucs comme ça. Ayɣer akka ad s-tḍeggreḍ lḥayat-is pour rien du tout, parce que yenna-d nekk d aqbayli, neɣ parce que ur yukir ara, ur yexdiɛ ara, tu es chef du parti, eh ben, aṭas ara d-yernun ar ɣur-k. Ad s-inin wagi d argaz, wagi d ṣṣeḥ, yettnadi tamurt taqbaylit, yettnadi aparti-ines ad t-id-yaččar, yettnadi ayen yelhan i lɣaci. Wid ulac, ulac lehdur, am Muḥsen Belɛebbas, xawa, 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 tettuqam i leḥnak-is dinna, ccɣel petrablu déjà, tettuqam i leḥnak-is dinna, mais c'est pas possible. Acu k-yettawin akk ar wannect-agi, kečč le RCD, ruḥ kan, aha kan, ffeɣ, ffeɣ i Tizi Wezzu. Ffeɣ i Tizi Wezzu, ruḥ, ffeɣ i Tizi Wezzu, ruḥ ar Burǧ Mnayel. Bla Rebbi, a yiwen ma smeḥ-ak. Burǧ Mnayel, iḍelli kan i ttarabizin, ax. Ruḥ ar Delles, a sidi. Lamezgag. Axi Delles, iḍelli kan i ttarabizin. Ruḥ ar Delles ad txedmeḍ amitingi. Akken wali ṭra, akken wali a Muḥsin Belɛebbas. S xawa xawa-inek. Ruḥ, ruḥ ar Delles. N'allons pas loin. Ruḥ ar winna, ruḥ ar, amek i s-qqaren akkenni, ar Sṭif. Axi Sṭif iḍelli kan i ttfaraqen imjuhad, imjuhaden i d-yeggran, akken iṭeḥḥanen-nni ifkan afus divizin akk la Kabylie. Kkes Sṭif, kkes Bumerdas, kksen-aɣ Delles, kksen-aɣ Naṣiriya, kksen-aɣ Burǧ Mnayel, kksen-aɣ Sṭif. Iḍelli kan axi. Iṭeḥḥanen, imjuhaden, iṭeḥḥanen i d-yeggran akkenni, ibaṭaren-nni, iɛemmden, inat divizin akk tamurt taqbaylit, ferrqen-tt, wagi iḍeqqer-it ar Sṭif, wagi iḍeqqer-it ar dihin, wagi iḍeqqer-it ar dihin, bac akkenni a skerhen. Iḍelli kan Msila, il était à nous. Iḍelli kan Msila nneɣ. Msila d Leqbayel, iḍelli kan. Ass-agi dayen. Burǧ Buɛrariǧ iḍelli kan nneɣ. Ass-agi dayen, wwin-aɣ-tt. Anwa yefkan afus? D imjuhaden i iḥeḍren asmi i ferrqen akk-nni, amek i s-qqaren, les circonscriptions, akk-nni ferrqen, ferreq wagi, wagi err-it la wilaya-inna, wagi err-it la wilaya-inna, wagi kkes-it-id la wilaya. Imir-nni xedmen axeṣṣar-agi. Wamma d agwin, sin xaṭi. A xuya, teqqim axir petite Kabylie, grande Kabylie, wala akkagi. Wellah, lukan teqqim axir akkenni, meqqar deux divisions kan i yellan, tella la petite, tella la grande, point barre. Wala akkagi. Akkagi tura, ahan ḥuccen-aɣ, kksen-aɣ Burǧ Buɛrariǧ, kksen-aɣ Delles, kksen-aɣ Naṣiriya, kksen-aɣ iḍelli kan, amek i s-qqaren, ruḥ Beɣliya, uɣalen akk d Iɛerbuben, ruḥ tura, c'est incroyable. Ils ont pu les arabiser parce que détachin-ten, xedmen-asen, xaṭer ma yella nella ndukkel akk, ttruḥun-d ar ɣur-neɣ, nettruḥu ɣur-sen. Uɣal bac ad truḥeḍ ar Delles, Tizi Wezzu, Delles, ur tettafeḍ ara wa k-yawin. Ulac transport, ulac. Mačči nneɣ. Ad tafeḍ Delles Bumerdas, ur tettafeḍ ara Delles, ur tettafeḍ ara Delles Tizi Wezzu. Azma ad tafeḍ yiwen lbus. Yerna ulac wi yettruḥun, ccɣel am wakken d taberranit, ça y est. Alors que Delles zik-nni, nekk cfiɣ, Delles nettruḥu, nekkini j'ai été plusieurs fois au port de Delles, pourtant meẓẓiyit imir, ur nesɛi ara le véhicule, nettruḥu, aɛfir, ayennat, ad tewwet ar Delles à pied, nettruḥu, vraiment, il y a des terrains cfilatent, lebḥer yelha, le port ickit. Zik dinna tella même la douane, zeɛma mazal-itt ar tura, tella la douane dinna, zik dinna ttawin akk ssiman diɣ, ttrusun-d les bateaux n ssiman ar dinna, tura ur ẓriɣ ara ce qui se passe, amek i ttarran. Voilà. Tanemmirt-nwen, d aya kan i nezmer ad d-nini, atan ulac wi bɣan ad d-yali, neɣ ur nezmir ad d-nsali. Allez.